Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim Lai Siangthote i et ciangin Lai Siangtho masa sungah hih gal kidona thu i za hi. Salan Lai Siangtho sungah ahih leh, Topa aw, nangma min a than nadingin kote hong huh in ci-in ah huhna ngetna aw i za a, bangtan vei heh ding na hiam cih thute ahi zongin, kote mawhna pan hong maisak inla, kote hong huh in ci-in ah cihmawhna panin huhna i kisapna le Topa Jesu huh ding deihna lunggulhna thute i mu hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah ahih leh eite ngaihsutna tawh a kilamdang mahmah thukhenna thu hong hilh in ah zong khauh ngen mahmah hi. Tua sungah bang ci hiam cih leh, Topa aw, Topa aw hong ci mi khempeuh vantung gam sungah lut thei lo ding hi. Vantunga om ka Pa deihna bangin a gamtate bek lut thei ding hi ci hi. Tua ahih manin ah hih thukhenna hun ciangin ah bang ci ding hiam cih leh, Topa aw, nangma min suangin dawite hawlkhia hi lo ka hi uh hiam? Nangma min suangin na lamdang bawl hi ung. Bang hang thei lo ding na hiam cih ciangin ah Topa Jesu in, tua ciangin keimah in note ka hong thei ngei kei hi. Gitlohna bawlte aw, na vek un kei kiang panin paikhia un ci-in amaute ka ci ding hi ci hi. Cihnopna in ah Pasian min suangin na tampi i sep hang, na hoih tampi i sep ahi zong, a sia sep ahi zong, ama min suangin i sep hangin ah ama deihna i zuih kei leh a mawkna ahihna kong gen hi. Tuni in ah mi tampi takin ah Topa Jesu min suangin dawi hawlkhia zong om ding hi. Topa Jesu min suangin thugen siam in ah mite kikhelsak om ding hi. Ahi zongin ah amah mah in ah Pasian deihna, Topa Jesu deihna a zui hiam, a zui kei hiam, tua thupi mahmah ding hi. Hih leitung thu in ah i genteh theih pak ding in ah, tu laitak party nam tuamtuam om in ah, tua party ten zong hih a hat pen, a lian pen kumpi lam pan ahi zongin ah, party lam pan tuate tawh kithei hi. Tu laitak bang hi leh i pitengnu tawh ka kithei hi. Tua bangin kimainga bung jen neung ci-in ah, eite i kimel theihna ama min suanga nasep theih nadingin ah me kisuan ah tampi kihi. Ahi zongin ah tua banga amah tawh bangin a tan kithei mah ta leh mipite adingin ah phattuamna a ngah nadingin siauh lua a ten kei leh pia thei tuan lo hi. Tua in ah ama deihna a ci. I bang neih nop uh leh gentehna in ah tu-in ah party me kisuai ta. Bang hang ko ngah lo, bang hang ngah lo cih kituh ngeingai. Ahi hang ngah lo a cite in siau maw, siau lo cih zong kithei lo. Tua ahih manin ah amau i a deihna in ah hih bangin ah siauh lua ten ding, a kisap leh tua cih ding, a banban in ah hilh in ah, tua tawh kituak in ah hih mipite mun ah hih ah lei kisam hi, hih tengah sang inn kisam hi, hih ah lampi kisam hi, hih lampi pen tua zah bei ding hi, estimate tawh deihtak a a tenpiah theite in ah amah tawh kizen ni ta leh kizen ni ta thei leh ama deihna zui ahih manin a siauh lua tungtawn in ah a deih ngah ding hi. Ahi zongin ah amah tawh kithuah khawm, an ne khawm, tui dawn khawm, na sem khawm hi mah ta leh ama deih danin a tui deih ung ci ding, tua in estimate bangzah a sum tangin ah tuat thei lo, hih zah bei ding cih bangin ah a tih ciangin ah a lah theih kei leh amah tawh a kimel theih hang, a kizen ni mahmah hangin ah ama deihna sem lo ahih manin a siauh lua ngah ding hi. Tua mah bangin ah tuni Topa Jesu in ah amah bangzah tan i theih hang, ama min suangin dawi i hawlkhiat a, na i sep hangin ah ama deihna i zuih kei leh nang kong thei ngei kei hi, kong ci ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah bang tawh hong genteh lai hiam cih leh suang tungah a kilam inn bangin kip ding, huihpi nung zin ling ta leh kip veve a cihna. Tua in bang hiam, theihtelna kisam hi. Bang hangin Pasian thu zui ka hi hiam? Theihtelna i neih ciangin ah huih nung ta leh, gentehna in ah Catholic pawlpi sungah thuzuite in ah a neu a kipan Pasian thu pongman a a sinte in ah RC sungah bang ki-um hiam, bang kizui hiam cih theitel ahih manin hih mivak thap khat ci ni, sia menmen khat in ah, RC te in ah Tonu Maria bia hi, man lo hi, khikhi ni man lo hi cih ciang a man thei khin lel a min min bangbang gen ta leh suang tungah a kilam inn bang ahih manin amah kip hi. Ahi zong tua banga Pasian thu a telcian lo khat in ah RC sungah thupha tampi kihilh ta leh RC lo midang khat in man kei ci leh tuate gen tawh um in ah amau a ci khan in ah ei a man maw man lo cih kan kik in ah a lungkia om thei hi. Tuate pen suang tungah a lam inn tawh kibang lo in ah sehnel tungah inn lamte tawh kibang hi. Topa Jesu in genteh hi. Tua mah banah i upnate zongah Topa Jesu in tua deih hi, hih bang deih hi, deih lo hi cih pen Topa Jesu tawh a kithuah Catholic pawlpi thu siangtho khempeuh ka um hi i cih nungzuipite Topa Jesu tawh kithuah in ah amaute in ah a dawl a dawl in ah hong hilh toto in ah tuni in ah a lianbel siampipa pan kipan hih cardinal-te, siadawte, Topate, thuhilh siate in ah tua ban hong hilh toto a, tua pen Topa Jesu deihna pen pawlpi sungah hong kihilh hi. Ahi zongin ah sehnel tungah a inn lam banga a lam upna picing lote in ah tua ahi lo a nawl panin ah khat i a mawk genna tawh umkhial in ah telcian lo ahih manin midangte gente ahi ding mah hiam, ahi lo ding mah hiam, i Facebook khawng ahi zongin i online tungah en lehang Pasian thu nungta taktak khantohna na kigente share lo, like lo in ah, ahi zongin ah mi menmen pawl dang khat i a thu mawk gen ciamnihna nuntak nang pia lo dingte peuh kideih zaw thei hi. Tua pen tua hih sehnel tungah inn lampa mihaipa tawh kibang hi ci tuni Topa Jesu in phawksak hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in ah tuni hih Lai Siangtho sim kawm in ah kei i ka upna bang ciang tung hiam? Topa Jesu a thei bek hi lo, ama min suang in ah thu a gengen bek hi lo, ama deihna a zui ka hih nang hanciam ning ci-in ah pawlpite hong hilh thu siangthote i zuih zawh nangin hanciam hi. Tua hileh hih suang tungah a kilam inn bangin ah kip kho ding, i upna sungah kip ding a, gamtatna tawh lak in ah ni tawp ni ciangin ah Topa Jesu nang kong thei hi, ka deihna bangin gamta hi teh ci-in ah kong thei ding a, nopsakna ngah ding hi hang. Topa i kong nang in ah i biak Topa Pasian in i mimal khat kim khat tungah thupha pia ta hen.